ẹ wá gbọ́ iye bílíọ̀nù náírà tíjọba ìpínlẹ̀ Ọ̀ṣun ti ná lórí oúnjẹ àti ìrìnàjò sókè òkun lọ́dún yìí. Ìjọba ìpínlẹ̀ Ọ̀ṣun lábẹ́ gómìnà Adémọ́lá Adélékè ló ti ná bílíọ̀nù 3.4 mílíọ̀nù náírà lórí ìrìnàjò sókè òkun láàrin oṣù mẹ́fà àkọ́kọ́ nínú ọdún 2025. Bákan náà ni wọ́n ná owó tó dín díẹ̀ ní bílíọ̀nù 2 náírà lórí oúnjẹ láàrin àsìkò ọ̀hún. Gẹ́gẹ́ bí àkọsílẹ̀ ìmúṣẹ bọ́jẹ́ẹ̀tì fún ìdá kan nínú ìdá mẹ́rin ọdún yìí eléyìí tó jáde níparí oṣù kẹrin tí a sì láǹfààní láti rí lórí ìkànnì www.osunstate.gov.ng ṣe ṣàlàyé, nǹkan bíi bílíọ̀nù 2 náírà ni wọ́n fi rìnrìn àjò lọ sókè òkun láàrin oṣù kìíní sí oṣù kẹta ọdún yìí. Àtúpalẹ̀ ìwé náà ṣàlàyé pé wọ́n ná mílíọ̀nù 24 náírà ó dín díẹ̀ lórí ìdánilẹ́kọ̀ọ́ lókè òkun tí wọ́n sì ná owó tó lé ní bílíọ̀nù kan lórí oúnjẹ. Fún ìdá kejì nínú ọdún yìí gẹ́gẹ́ bí wọ́n ṣe gbé jáde lọ́jọ́ 28 oṣù kẹfà ọdún yìí, ìjọba ná owó tó lé ní bílíọ̀nù kan náírà lórí ìrìn àjò sókè òkun, wọ́n sì ná 250 mílíọ̀nù náírà ó dín 12 lórí oúnjẹ.